Донецк ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕтӕ, уыимӕ нӕ бӕстӕйы цы бирӕ адӕмыхӕттытӕ цӕры, уыдоны иудзинад. Ахӕм нысанимӕ Хетӕгкаты Къостайы номыл сӕйраг парчы ацыд сӕрмагонд концерт. Архайдтой дзы республикӕйы алы районтӕй скъоладзауты, астӕуккаг ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕ ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Сценӕйыл азӕлдысты патриотон зарджытӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ национ кӕфтытӕ. Мадзаларазӕг республикӕйы фӕсивӕдон комитет. Уӕрӕсейы цыдӕриддӕр адӕмыхаттӕй, уыдоны иудзинады тыххӕй арӕзт уац фестиваль. Цытхӕй адӕм кӕрӕдзиимӕ тырной, кӕрӕдзимӕ ӕнувыд уой, куыд ӕфсымӕртау, ӕфсымӕры цӕстӕй кӕсой кӕрӕдзимӕ. Уымӕй уӕлдай ма уӕлдай кад кӕнӕм ацы фестивалы руаджы ӕфсӕддонтӕн, специальной операци кӕцыты архайынц ныр. Йӕхӕдӕг фестиваль та конд у Донецкимӕ Луганскы область кӕй признать кодтой, кад сын кӕй скодтой сӕ сӕрибардзинадӕн, йой фӕдыл конд у ацы фестиваль.